Nyob zoo ib tsoom phooj ywg yom, hnub no ces kuv coj peb los mus saib txog kuv cov khoom kho tsheb me ntsis na. Zoo li tam sim nej pom no ces cov no yog kuv cov log tsheb laus thiab cov log pob tw thiab log taub hau huv tib si na yom. Muaj ntau ntau kawg li na. Los mus rau hauv no ces yog cov npi tsheb no yom, thiab ntau ntau yam khoom kawg li os. Tais no yog tais fee, zaug fee na yom. Mus rau hauv no ces yog cov plab pob tw thiab plab taub hau huv tib si thiab ntau yam cov aub tsam tsheb tej no na yom. Mus rau hauv no yog cov ab kuis na, cov ab kuis thiab cov pob nceb ntau yam na. Thiab mus rau cov mav fees plab tsheb ntau yam ne yom. Muaj ntau ntau yam kawg li os. Thiab tsis tas li ntawd mus rau cov zaug nyob no na yom. Peb nyob rau toj siab no ces peb tsis muaj diam thiab no ces lam ua dog dig xwb na yom. Tsis tas li ntawd kuv kuj txawm tab kho rau ib lub tsheb no, kho ib lub tsheb khaub khaub nyob rau ntawm no thiab na yom. Txawm tab muab hle tag, txawm tab muab kho na. Sawv daws ho los nrog kuv saib thiab yom, saib ua ke kuv cov khoom nyuag dog dig li no na. Ces zaj uas txuas ntxiv lawm tom ntej no na yom, ces kuv yuav los qhia peb kho me ntsis tsheb na, kho txog tej yam kws nws yooj yim kho no na yom. Kho cov yooj yim kho tias peb tsis tas yuav coj mus rau cov kws kho no na, peb kho peb hauv vaj hauv tsev los kho tau no na. Los qhia peb kho tej nyuag yooj yim uas peb tsis tas yuav poob nyiaj na, peb có thể peb mus yuav tau los ces peb hloov peb rau xwb na, peb tsis poob nyiaj na. Yog peb coj mus rau lawv no ces lawv yuav yuav cov koo lawv hloov lawm koj no ces nws yuav poob nyiaj, qhov nyiaj koo rau lawv thiab no ces peb poob ntau na. Tiam sis yog peb yuav tau los hloov xwb no ces nws pheej yig no na yom. Ces ib zaj txuas ntxiv tom ntej no ces kuv mam li qhia txog peb kho tej nyuag yooj yim na. Kuv yeej paub tias muaj coob coob leej ntau tus cov txawj txawj kho na, txawj tshaj kuv lawm tiam sis kuv yuav los qhia rau cov uas tsis tau kawm thiab cov tsis tau paub no na yom, kom lawv mus tom tej kev, piv xam tias lawv tej plab tsheb los sis txhua yam, mav fees tej daig tej no ces lawv có thể yuav kho tau thiab yuav tsis poob nyiaj no na yom. Ces ua tsaug rau sawv daws kws nrog kuv saib thiab na yom.